Iulangi pemeddi, de'pa sedding nette calo bottingnge. Akko de nappebali calo bottingnge mabbere selleng terru ma unonno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الملك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم، والحمد لله رب العالمين. Sining tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engka hadir, wabil khusus lao ri alena tomatoakki Bapak Mursyidin beserta dengan Ibu yang insya Allah ri lalenna iyewe wennie napatudang malebbii wijanna riolo alebbiretta maneng, alena anakku Putri Sakinah, cocok niga? Putri Sakinah dengan ininnawa madeceng, pale duae limanna riolo alebbiretta maneng, meloi riello doangeng wijanna ri lalenna iyewe onrong mabbarakkae, sarekkuammengngi napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala ininnawa napurennue, iyanaritu nakuruntu'i keluarga yang penuh dengan sakinah, mawaddah warahmah yang terbungkus dalam satu ikatan keluarga yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati oleh Allah. Ita jo wettu ya. Temajjanci makkeda lettu kita te siaga. Aja mona metta di. Hadirin hadirat, anakku Putri Sakinah. Iyaro riasengnge jodoh, toto pole ri Puang Allah Ta'ala, anak. Iyaro worowane insya Allah tuppu madecengngi bolata. Taniatu pilihatta. Taniato pilihanna to duae pajajiatta. Taniato pilihanna sumpung lolota. Taniato pilihanna sikampotta. Tapi iyaro riasengnge jodoh iyanaritu pilihanna Puang Allah Ta'ala. Depa bagian rijajiakki ri lebo'na iye tanae, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Pura paroki mettoni di Lauhul Mahfuz makkeda niga maelo napakketotorekki Puang Allah Ta'ala. Maka riasengnge toto temmakkulle sanre siwali pappojie, lao tungke oddanie, namuni tuttu tanete malampe, tuppu bulu matanre, limbang salo maloang, limbang pi paimeng tasi maloang, narekko toto napattentu Puang Allah Ta'ala, pasti siruntu'i riasengnge jodoh. Jaji makkuannanaro hadirin yang dimuliakan Allah, siapapun jodoh yang diberikan Allah kepada kita, ipoji togi yarega sitengnga-tengngami pappojitta, tengngerangngi na makkeda iyenaro dalle nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatarimai nasibawai madeceng. Tissamoro calotta? Tissamua? Penting tu, Bu, lerissa calongnge, ya. Penting. Aga napuada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda narekko engka siddi orowane maelo ipawene siddie makkunrai, yarega siddie makkunrai melo ipulakke siddie orowane, aga naseng Nabitta, taitai jolo iyero meloe lettu nasibawai madeceng, yarega iyero meloe ilettuki nasibawai madeceng. Aga akkattana hadirin yang dimuliakan Allah? Akkattana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakkelorengngi maelo irita nasibawai madeceng, nakkeloreng itangnga nasibawai madeceng, kalaupun kita tidak bisa melihatnya secara langsung, napagguruki agamata, makkada malaki siddi tau ipercaya. Iga tau ipercaya wedding mitangekki, niga tau ipercaya wedding tangngarekki, niga tau ipercaya wedding itanai, makkeda maga mo sipa'na iyero lapong orowane meloe lettu, yarega maga mo sipa'na iyero lapong makkunrai meloe ilettuki. Iyemiro, Bu, maderri malasa, narekko pabbici'e je tu makalelleng nia'na. Magai, maderri topi iyero narekko engka tau tuppu-tuppu madecengngi bolata, maderri iyero bali bolae mate ajena makkeda aja mutarimai, ana'na mitu yanu, mappakkomi sipa'na nenena, dan lain sebagainya. Pura kajajiangngi ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka siddi orowane, yero anana orowanewe maeloi madduta ri siddie makkunrai. Ternyata yero makkunrai meloe yonroi madduta, taddampaengka buana rapi wettunna ibicara, yero makkunrai meloi nalettuki yero nangnge anana ero kallolo makessingnge, ternyata mantan cakkuribang, taddampaengka narekko makossara ibicarakku. Ri wettuero Pangulutta Umar malisa, magi je nengka yero kalloloe akkoro melo lo madduta, egana mua makkunrai makessing ri Madinah ri wettuero, manengka yero napuji, degaro nissengngi. Makkeda iyero makkunrai meloe nalettuki makkunrai makessinni sipa'na makkokkoe, tetapi riolo romai maja sipa'na. Iyero lisariwi Pangulutta Umar. De nulle bettai Pangulutta Umar, terpaksa lao mangolokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, engka melo wappalettukeng lao ridi, atissagga si fulan meloi mabbene. Makkeda Nabitta, aga masalahna? Makkeda Pangulutta Umar, "Ya Rasulullah, iyero masalahna, iyero makkunrai meloe nalettuki mantang cakkuribang." Mecawai surona Puang Allah Ta'ala. Aga nafuada Nabitta, "Ya Umar, ya Umar," nabekka tellu nafakkuling Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Umar, ya Umar, ya Umar." Aga bettuanna panggilanna Nabitta lao ri Pangulutta Umar sehingga tiga kali disebut? Ini adalah peringatan yang sangat keras kepada Pangulutta Umar. Ya Umar, ya Umar, ya Umar, magi nengka iko malisa, e Pangulutta Umar? Ternyata iyero masalahna makkunraie, Pura nasamponi Puang Allah Ta'ala, magi naidi maelo mukkai paimeng, nasaba pura natutu'ni Puang Allah Ta'ala sipa-sipa'na makkurang lalo. Terdiam Pangulutta Umar, tidak bisa berkata-kata di hadapan Rasulullah. Makkeda narekko anu pura napale natutu Puang Allah Ta'ala, de nawedding laiyukka idi jana padatta rupa tau. Iyatosi ro idi mega kajajiang, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. 100 decenna tauwe, siddimi kesalahanna, ternyata iyero siddie kesalahan maulippi namaulingnge ripuada, ipenre'ni ko Facebook e, laipenre'ni ko WA e, bahkan napenre'pi ko sosial media, sosial media yang lain, gangkanna tattala ijana tauwe gara-gara idi. Hati-hati Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, aja akkammana gara-gara idi natattala jana seddie tau, gangkanna taddengngi kepercayaanna papole riasengnge deceng, weddingngi natuntuki ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, selanjutnya melo upasengengi anakku Putri Sakinah. Narekko meloki na papole riasengnge pernikahan, siddi parellu ipakanjaki ladde, iyanaritu niatta papole pernikahangnge karena Puang Allah Ta'ala. Mega tau, Bu, mega tau, Pak, salah pernikahanna karena berangkat dari niat yang salah. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tunkihul mar'a li arba'a," pubene seddie makkunrai, pulakkai seddie oroane nasaba karena eppa, nomoro siddi limaliha karena hartanya. Maega tau papole riasengnge pernikahan, aga naharapkan? Naharapkangngi nasaba maeloi maega waramparanna. Jaji aja to hera bua, narekko engka iyero kallolo, iyemiro sementara, iyemiro simata naniakeng makkeda nakali-kali niga makkunrai kaminang mega waramparanna iyero melo lettuki. Engka tu tau mappakkoro, Bu. Tetapi tengngerangngi pappasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tasawwaja imra'atan," nigi-nigi siddi oroane napubene siddie makkunrai, yarega siddie makkunrai pulakkai siddie oroane, limaliha karena harta yang diharapkan, waramparannami nakkunrai nacinnai gangkanna napubene, waramparannami oroanewe nacinnai gangkanna natarima. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awimra'atan," napubene seddie makkunrai, napulakkai seddie oroane, "lam yasidahu illa fukara," maka orang-orang yang menerima, menikah karena harta, menikahi perempuan karena hartanya, menikahi laki-laki karena hartanya, "lam yasidahu illal fukara," tidak ada yang didapatkan kecuali akasiasingemmi nalolongeng tau mappakko itu. Jaji aja to hera, Bu. Narekko engka tau berangkat karena ingin memperbanyak harta, napubene seddie tau, akasiasingemmi tu nalolongeng. Agi-agi najama, masolangi jama-jamanna. Agi-agi nadangkangeng, masolangi dangkangenna. Magi nappakkoro? Nasaba jancinna metto Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, narekko engka tau nasaba waramparami bawang napubene seddie makkunrai, maka pasti accappakenna iyetu jama-jamanna akasiasingemmi nalolongeng. Engka to tau napapole riasengnge pernikahan nasaba acantikennami makkunraie napubene. Tetapi tengngerangngi, Pak, idi sininna oroanewe, aja lalo tapubene makkunraie nasaba kecantikanna. Magi ero kecantikangnge, Pak? Iyero kecantikangnge anu baruba-ruba. Iyatu makkunraie pada bunga-bunga. Pabbunga-bungaki, Bu, to. Iyaro bunga makkunraie pada sisa bunga-bunga. Narekko umuru 17 taunna iyatu makkunraie gangka 20 taung wae, masempurna kecantikanna. Namuni mabbaju sempo tette ti macantik rita, magai wettunna mettoha. Tetapi uppanna-uppanna narapi 30 taung, 40 taung, bahkan 71 taung umuru'na iyetu makkunraie, namo bedda aga napake, tette'i berkeriput, namo maga kessinna pakeang baju muslimna, tette'i pahang makkada labe'ni wettunna. Jaji aja tapubene makkunraie, Pak, hanya karena kecantikanna. Nasaba uppanna-uppanna engka siddi tau pubene makkunraie nasaba cinta yang berasal dari mata, maka itu akan berakhir dengan air mata. Tetapi cinta yang sesungguhnya adalah cinta yang berasal dari hati, karena cinta yang berasal dari hati akan dibawa sampai mati. Makkogaro, Bu? Hadirin yang dimuliakan Allah. Jaji tengngerangi anrikku Putri Sakinah, pakanjaki niatta. Makkeda dena ipapole riasengnge pernikahan kecuali maeloki runtu'i pappelaleng engkae najellokekki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah narekko Puang Allah Ta'ala riakkattai, nalomoyangngi Puang Allah Ta'ala iruntu'i sininna deceng riakkattai. Selanjutnya, yang perlu kita perhatikan di dalam pernikahan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makkeda yero riasengnge pernikahan engka tu passiona. Upanna-upanna dena sio yero pernikahatta, malemma'i masolang. Engka bembe'ta, Pak, de tasioi nacappuriwi bunga-bungana ibu'e. Narekko dena rijagai bembe'ta, dena sio bembe'ta, dena ipalla bembe'ta, maka nacappuri taneng-tanenna bali bolae. Makkotoniro riasengnge pernikahan. Narekko engka tau papole riasengnge pernikahan, tetapi de'na sioi pernikahanna, maka wedding nassabari namarusa yero riasengnge pernikahan. Apalagi makkokkoewe kasus perceraian di Indonesia, idi to Sulawesi Selatangnge, kita berada di ranking 5 secara nasional. Egana to massarang pada tahun 2021 ri lalenna Sulawesi Selatan per bulan itu mencapai 500 pasangan dalam satu bulan. Eganaro. Naero pole, naero ko Sulawesi Selatan, Kabupaten Wajo sibawa Kabupaten Sidrap samanna massulessureng egana tau massarangnge sibawa pernikahan di bawah umurna. Apalagi pernikahan di bawah umur, Pak, makkokkoewe peraturanna narekko engka anana'ta maelo botting yawana 19 taung umuru'na, riaseng itu di bawah umur, uroane togi yaregga na makkunrai. Na iyero pernikahan umur yang ada di Indonesia, narekko perceraiatta idi Sulawesi Selatan kita berada di ranking lima besar secara nasional, ternyata Sulawesi Selatan adalah ranking satu secara nasional pernikahan di bawah umur. Jaji idi si ranking siddi narekko pernikahan di bawah umur maelo cari-carita. Tetapi lucunya, Pak, lucunya, tempona iparessa makkeda magi iyaro to Sulawesi Selatangnge na nomor ranking siddi pernikahan di bawah umurna. Ternyata 70% jawaban yang menikahkan di bawah umur, aga alasanna? Makkeda permintaanna nenena sarekkuammengngi naifabbotting eppona masija. Nasaba alasanna aja akkamma na de nerita baja singadie narekko engka dalle'na eppona. Takkalana naseng engka lettu-lettuki madecengngi, pabbottini na eppoku, de amma nawitai baja atau imonrie. Nah, itu alasan yang pertama. Yang kedua, engka to, ternyata engka to makkeda, narekko natuppu-tuppu madecenni tauwe bolata, gennani wekka tellu tauwe madduta ri bolae, harusuni gare itarima. Narekko dena itarima, yakke taurengngi dena gaga imonrie. Engka to mappebali mappakkoro. Tonga go, Bu, mappakkoro makkeda, de'na gaga narekko gennani wekka tellu. Walekki siddi pandangan tempona pangulutta Fatimah, ana'na surona Puang Allah Ta'ala. Iyaro Fatimah, Bu, eppa tau maddutaiwi ri yolona pangulutta Ali, nanti Ali yang melamar sebagai orang yang kelima baru diterima. Eppa tau madduta ri yolona pangulutta Ali. Nasaba weddingngi fuada makkeda iyewe ana'na surona Puang Allah Ta'ala Fatimah, wanita rebutan. Eppa tau madduta, Abdurrahman bin Auf, orang yang paling kaya di antara sahabat Rasulullah, tidak diterima. Pangulutta Umar tidak diterima, Pangulutta Utsman tidak diterima, Pangulutta Abu Bakar tidak diterima. Nanti laki-laki yang kelima yang datang, Pangulutta Ali yang melamar, nanti diterima. Makkedai ritanaiwi Pangulutta Fatimah, "Ya Fatimah Az-Zahra, magi tania Abdurrahman bin Auf itarima, padahal iyenaro tau kaminang sogi?" Coba idi, engka ana'ta makkunrai, Bu. Ternyata yero lettu'e madduta tau kaminang sogina Sidenreng Rappeng. Kira-kira tatarima ga yarega na de'? Tarimani di? Tarimani. Makkeda Pangulutta Fatimah, magi de' utarimai Abdurrahman bin Auf, alena tau kaminang sogi dari umat muslim pada saat itu. De' utarimai, nasaba cinta yang terbaik bukan cinta yang ketika saya langsung menerima yang banyak, tetapi saya menerima Ali yang tidak memiliki harta, karena saya ingin memulai bersama Ali cinta dari nol. Magi de' mutarima Pangulutta Umar? Umar waktu itu adalah seorang laki-laki gagah yang sehingga disebut sebagai raja padang pasir. De' gaga oroane melo mewe Pangulutta Umar. Aga nafuada Pangulutta Fatimah, "Saya tidak menerima Umar karena saya tidak ingin terkenal di saat sebagai seorang istri, tetapi saya ingin berangkat dari awal yang terkenal sebagai seorang perempuan yang menjaga satu keluarga karena kehormatannya." Melo i isseng, melo i leipahang makkeda Pangulutta Fatimah terkenal karena menjaga keluarga yang penuh dengan kehormatan. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji makkuannaro ipalisui pemeng anrikku Putri Sakinah. Makkeda pakessingi niatta, sioi pernikahatta, nomoro siddi passiona riasengnge pernikahan adalah romantis. Ibu, tanaiki jolo, Bu. Biasa moki napoda lakkaitta makkeda, "Saya mencintaimu." De'na nengka pammula-mulanna mi. Iye. Parellu isio pernikahangnge dengan sesuatu yang romantis. Mage, Ibu, iyero romantise maderri nakala riasengnge cinta. Magai, nasaba iyero riasengnge romantis, namuni maderri tauwe sipakere-kere mallebinengeng, narekko makanja mui kalimat romantis yang keluar di antara keduanya, insya Allah makanja i pernikahangnge. Nasaba iyetu riasengnge romantis tania bawang narekko pammulangnge. Iye botting parue makkedai kanja'na je narekko botting paruki. Kanja'na narekko botting paruki, padaki lamari sigandengnge. Narekko mula wenniwi mallipa onnyiki. Mabbeneta mallipa kudara siselei je tu lipae naseng narekko subui. Iye tosi botting laongnge ana fuada, makkeda lipa'mu moje tu iko sisele, apa idi botting laongnge, isitta naji sisele, na de'pa nengka to ifuada-fuada. Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Makkeda yasengnge pernikahan harus ada kalimat romantis di dalamnya. Namuni mettaki, namuni mappulo taukki, insya Allah narekko romantiski ri pallawangetta, pasti makanja iyetu pernikahatta. Yang kedua, iyero pernikahangnge, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tajagaiwi nafsunna pasangatta. Aga riaseng tajagaiwi nafsunna? Yetu, Bu, tengngerangngi idi ibue. Yetu, Bu, nafsunna oroanewe monroi ri matanna. Aga bettuanna? Bettuanna yasengnge nafsunna oroane monro ri matanna. Yetu oroanewe, Bu, tapahangngi nasibawai madeceng, makkeda nafoji ladde tu mitai narekko macantiki. Nafoji ladde mitai narekko macantiki. Narekko engka nita makkunrai oroanewe, pasti pakkitanna mi nala ukurang, cantikna yero, cantikna yero. Bettuanna ada, jagaiwi matanna lakketta, Bu, tajagaiwi matanna lakketta, nasaba akko mettoeharo monro pappojinna oroanewe. Saba maderri toje tu engka sumpung lolota makkunrai, yepa naggaya narekko maelo massu bolana. Padahal narekko ki bolana, iyenaro jauh lebih penting. Magi namaderri engka makkunrai isalekko lakkenna? Nomoro siddi nassabari, dan ini adalah penyakit yang paling utama, nasaba de' najagaiwi pakkitanna lakkenna. Saba' maderri to yero, yepa nacemme narekko meloi lo pengajian tudang penni, narekko siminggu nappa engka jadwalna messu, siminggu nappa cemme. Tajagai laloi pakkitanna lakketta, Bu. Aga tosi makkunraie, Pak? Tajagaiwi parengkalinganna makkunraie, Pak. Menurut neuroscience, makkeda yero makkunraie nafsunna monroi ri parengkalinganna. Seandainya engka siddi oroane, yero olina maboloppi namabolongnge, namo ulunna massulapa eppa nakkacoco. Tetapi makanja'i batena mabbicara lao ri makkunraie, pasti engka makkunrai nalolongeng, nasaba iyero nafsunna makkunraie akko metti doccilinna monro nataro Puang Allah Ta'ala. Pasengngeki anrikku Putri Sakinah, pakanjaki ndi bateta mabberekkada lao ri lakketta, nennia pakanjaki toi penampilatta lao ri lakketta. Iyetu namaderri, Bu, engka maoroane, engka makkunrai isalekko lakkenna, nasaba de'na jagaiwi penampilanna. Nasaba bahaya tu makkokkoe ya, taniana tu bawa pangasapeda namo pangalakkei engka tona. Tuda-tudakka, Bu, ko KUA, KUA Belawa. Engka ibu-ibu muda tama dua. Makkeda iyero siddi, "Pak, tekko carana narekko meloki massarang?" Saya balik bertanya, "Tegi lo lakketta?" Mette iyero passibanna makkeda, "Nakocci i tauwe." Nakocci i tauwe. Laleng atikku engka naro pangalakkai. Hadirin yang dimuliakan Allah. Nasaba makkokkoe laing-laing metoni keadaangnge. Iyetu pangae mega ladde'na ilmunna. Mappammula sandala lettu sambala wedding maneng nennau. Mappammula sapeda lettu sapeda motor wedding maneng nala. Mappammula barang-barang de wedding nasalai onronna, gangka tau jokka-jokka wedding maneng nennau. Oleh karena itu, tajagaiwi pasangatta, Bu, ah, tapajagaiwi pasangatta, Pak, ah, nasaba de'na risseng keadaangnge makkokkoe, maderri engka metto yero laing-laing ininnawana. Engka to fura utanai, Pak, tadampa-dampaki ko mega masalah makkoe wisseng nasaba saya penyuluh di kantor urusan agama. Engka to yero, magi male lakkenna tauwe. Iye to siro nange sibalikanna yero nange carita mama, magi male lakkenna tauwe. Aga pappebalinna, Bu? Makkeda pappebalinna, makko manemmo tauwe. Makko manemmo tauwe. Laleng atikku, melo iha pada tau iye malai lakkenna tau. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, tapasakki iya maneng, tajagaiwi lakketta, tajagaiwi beneta, nasaba makalalenni keadaangnge makkokkoe. Hadirin yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, agapi passiona riasengnge pernikahan? Passiona pernikahangnge yang paling utama adalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapacantik-cantikta, Bu, tapagerettaki-gerettata, Pak, makanja bateta mabberekkada, Pak, makanja bateta mabberekkada, Pu. Narekko tania pattulunna Puang Allah Ta'ala, weddingngi lesang ininnawa madecetta. Akan tetapi, narekko makanjai tentuatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, ello doakki, ello doakki, ello doakki, nasaba parello doangnge lao ri Puang Allah Ta'ala degaga kalai. Kekke'e weddingngi kala, aga wedding kalai, de laing sangadinna parello doang. Ello doakki, aga ello doangeng? Ello doangngi sarekkuammengngi najagaiwi Puang Allah Ta'ala pernikahatta. Insya Allah narekko makanjai ininnawatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, kita berdoa, Puang Allah Ta'ala jagaiwi pernikahatta. Nasaba narekko idi'mi rupa tauwe berusaha tanpa memberikan campur tangan Allah, maka pekerjaan yang kita lakukan marommo'i salah, marommo'i masolang. Tetapi narekko Puang Allah Ta'ala jagaiwi pernikahatta, insya Allah napasiruntukekki Puang Allah Ta'ala ininnawa madecetta. Selanjutnya, hadirin yang dimuliakan Allah, melo upasengeng anrikku Putri Sakinah. Biasa ladde itu kajajianna narekko engka anana purani mabbatang tau, nallupai tomatoanna. Jokkani mabbuni bola, iyepa nasiaraiwi tomatoanna narekko pura malleppe, iyepa nasiaraiwi tomatoanna narekko engka farellunna, de' nawedding makkoro naa. Tomatoatta akkoniro monro barakka'ta idi lapong anak. Orang tua adalah berkah anak. Degaga barakka rilolongeng ri pole riasengnge tomatoa, sangadinna pole ri tomatoatta. Narekko engka siddi anak-anak mencium tangan gurunya, tetapi tidak mencium tangan orang tuanya, tertolak cium tangannya kepada gurunya. Narekko engka anak-anak menziarahi kiai, tetapi tidak menziarahi kedua orang tuanya, maka tertolak ziarahnya ke kiai. Narekko engka siddi anak-anak datang mengambil barakah kepada para ulama, tetapi tidak mengambil barakah kepada orang tuanya, maka tertolak barakahnya kepada para ulama. Tomatoae, Puang mallinota, idi lapong anak. Jaji, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tafampiangeng-fampiangeng laloi balanca tomatoatta. Ifampiangenna balanca tomatoae bukan berarti makkeda mega pidina lapong anak na tomatoae, bukan. Ifampiangenna balanca tomatoatta bukan berarti makkeda cedde idina tomatoatta na lapong anak, bukan. Aga pale, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, iyanaritu maeloki mala barakka pole ri tomatoatta, tafampiangengngi balanca, tapahangngi idi ambo'e, tapahangngi idi indo'e, makkeda tania amegangenna waramparanna ana'ta nafampiangekki, tania to akkukarangenna balancata nafampiangekki wijatta, makan tetapi itarimai iyero aga-agae nasibawai madeceng, karena iyero lapong ana'ta melo'i mala barakka lao ri tu duae pajajianna, yang tidak akan didapatkan dari siapapun. Oleh karena itu, anakku Putri Sakinah, tengngarang laloi ambo'ta, tengngarang laloi indo'ta, nasaba ininnawa madecenna, pasti maelo mitaki madeceng. Karena itu, aja lalo tallupaiwi to duae pajajiatta. Ridallahi fi ridal walidain, wa suhtillahi fi suhtil walidain. Naiya riona Puang Allah Ta'ala, taggattungngi ri riona to duae pajajiatta, naiya gellinna Puang Allah Ta'ala, taggattungngi lao ri duae gellinna to duae pajajiatta. Paling terakhir, melo upasengekki, terutama idi oroanewe, aja lalo tapenre ri bolata narekko tania anu hallala tapanrengengngi beneta. Magai, Pak, bahaya ladde pengarunna lao ri makkunraie, terutama lao ri wija-wijatta. Makkeda gurutta, upanna-upanna engka anu haram maddibola ri seddie anana, ri seddie anana, de nulle maddeppungengnge paddissengengnge ri lalenna watakkalena iyero lapong anana. Engka kajajiang, Pak, engka kajajiang ri yolona matakku. Tissenni tu jama-jamangnge ko Indonesia. Indonesia na iteppu. Iyaro jama-jamangnge ko Indonesia mega rupanna, mega nangnge irampe nangnge makkeda mega panga. Mappammula nangnge sandala nennau lettu sambala. Mappammula kaluku nennau lettu ri lalenna rekeninna tauwe nennau maneng. Ha? Aja na nilampe bicarae, tapahang manenni tu maksudku makkeda mega panga. Engka tau, Pak, engka ana'na beccu-beccu. Iyero tempona beccu mappammula, iye nangnge lapong ambo, mappammula kallolo, maeloi mabbene, taroni to makkeda taddampengengka narekko makossara bicaraku. Di mappakkoro nafake penrekengngi benena. Ha? Di mappakkoro nafake penrekengngi benena. Walhasil, monro dara makkunraie, iyero napanrengengngi. Jaji anana'e iyero nongkosokengngi. Tuo iyero anana'e dari berkembang dari hari ke hari, iyero napanrengengngi. Ternyata iyero anana'e macca, Bu, macca. Tempona macca iye lapong anana, selalu pergi berlomba. Onro accana iye lapong anana, Pak, Bu, taniana tingkat kabupaten nonroi berlomba sampai tingkat nasional. Sampai tingkat nasional. Pernah saya bawa satu kali berlomba, ternyata betul sampai di tingkat provinsi, nasissengi tauwe, makkeda, "Jago iro, jago iro." De napaja muba ri lalenna atikku makkeda magaiwi napaja jago mati ananae. Nasaba pura waggurui ri pesantrengnge makkeda narekko engka anana tama ri lalenna watakkalena riasengnge anu harang, de nulle maddeppungengnge riasengnge paddissengeng ri lalenna watakkalena. Semakin hari ye lapong anana pena maccai, pena matanre toi sikolana. Suatu ketika tempona umuru SMA-na ye lapong anana, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nafuacca-accana. Ternyata betul itutu'ni atinna ri Puang Allah Ta'ala. Tempona itutu atinna ri Puang Allah Ta'ala, de nengka nattama na sikolae. De nengka nattama sikolae. Isappa ko gurunna, tegi je lao si Pulang. Ternyata toli engka mi koro maccenne-cenne sikolae, seakan-akan dena nite pintuna sikolae. Tempona, Pak, Bu, maeloni ya iboncokini bicaratta, melo ipalette sikola, sarekkuammengngi nassikola pemeng. Isapparenni sikola. Tempona isappareng sikola, semua sekolah-sekolah favorit yang ada di Sulawesi Selatan yang tahu kondisi ini, makkeda, yennangnge lapong anana melo ilette sikola. Nabbettangi sikolae makkeda, "Tirekka mai." Sampai-sampai saya mendapat telepon, makkeda, "Pak Ustaz, tirekka itu ananae. Tapalettukang muka bawang koe. Semua biayanya nanti kami yang tanggung." Nasaba onro accana yero lapong anana. Akhirnya, engkana sikola nacinnai. Engkana sikola nacinnai. Tempona yantara'ni, Bu, lao koro sikolae melo'i itiwirengngi, mattengnga lalengngi otoe, aga napuada iyaro lapong ana', "Ambo, putara'i otoe lisu. Putara'i otoe lisu, de ujaji massikola." Ternyata ditutup hatinya oleh Allah untuk magguriwi riasengnge paddissengeng. Betul kata Al-Quran, betul kata Rasulullah, betul kata para ulama. Makkeda narekko engka anana mubbayu pole ri anu harangnge, maka itu tidak akan bisa tama paddissengengnge ri lalenna watakkalena. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, tajagai lalo ya, aja tafanrengengngi keluargata pole riasengnge anu harang. Aja tafanrengengngi keluargata pole anu weddingnge makkasolang. Nasaba yero riasengnge anu harang mega tu rupanna. Nomoro siddi, engka agaga harang-harangngi nasaba salai, nasaba bendana metto yero agagae harang. Pada-padanna daginna asue, daginna bawie, namo majelis taklingnge nasi tettai harang nasaba bendana metto yero agagae harang. Yang kedua, engka agaga harang-harangngi nasaba salai bateta pegaui nassabari naharang. Maggere manu'ki, Pak. Maggere manu'ki, pisota ipake, mabbismillaki, bismillahirrahmanirrahim. Igere manue. Ternyata salai bateta maggere. Tempona fura igere, lari manue, tama ko bunge. Ero nassabari namate, haram hukumnya dimakan karena engka siddi proses ri munrinna. Lari manue, engka ana tarrempai, nakenna ulunna, mati, harang rianre, nasaba engka siddi proses ri munrinna yero nange pisoe. Iyanaro ya narekko ki pasae hati-hati ladde ka tu, Bu, melli yero manu warna putewe. Maju hati-hati. Maderri engka wita, engka wita. Paggere manu, nagereni, mabbismillah mo, nagereni. Tappa nappi attama pancinna. Ternyata yero panci engka api tu riawana. Wakke taurengngi gara-gara api ammana atau sitanra-tanrai koro nassabari namate, maka itu haram hukumnya untuk dimakan. Biasa to yero bapak e, narekko maggere manilai, maggere iti i. Makkeda narekko manilai gere, metta tu nappa mate ah. Metta, engka namapagguruangngi makkeda narekko purani lai gegge piso, ipamatto i allonna, nasaba masijai, supaya masijai mate. Narekko engka mappakkoro, haram hukumnya itu dimakan, nasaba pura ipamatto allonna. Engka siddi proses ri munrinna nangngi pisoe. Iyemo namua narekko iyero pisoe ripake pemeng, igerei manutta, ternyata depa namate, yalai pemeng pisota atau piso yang lain, igerei pemeng, mabbismillaki igerei pemeng, nassabari namate, itu tidak apa-apa karena menggunakan bahan atau alat yang mematikan. Tiga, engka to aga-aga nasabari naharang, maigere yero nangnge manue mabbismillaki, mabbismillaki gerei, igereini mate degaga proses ri munrina, upanna pale naharang, narekko manu'na bali bolae nau narigere. Aga bettuanna hadirin yang dimuliakan Allah, mennaui, mennaui. Namo jaji bateta baca-bacata, namo jaji bismillata, namo jaji sesuai syariat agama, tapi agaganna tauwe riala, maka hukumnya adalah haram. Haram. Na iyanaro narekko tama ri lalenna watakkaleta, 40 essona, Bu, de'ne tarima parello doatta. Upanna-upanna engka to pattama nu harang ri lalenna watakkalena, maka 40 hari tidak akan diterima doanya. Jaji aja to heran narekko mello doakki de'ne tarima parello doatta. Narekko engka anu harang tama ri lalenna watakkaleta. Hadirin yang dimuliakan Allah, kesimpulanna anrikku Putri Sakinah. Nomoro siddi pakanjakiwi niatta. Nomoro dua, berbakti kepada orang tua. Engka sussata, akkoki tomatoatta, tasuroi mello doangki. Doa orang tua kepada anaknya akan membuka pintu langit. Yetu natabbukka pintunna langi'e narekko tomatoae mello doangengngi wija-wijanna. Narekko engka sussata, tasuroi tomatoatta mello doangki. Nomoro tellu ndi, tatanaiwi lakketta, narekko engka dalle napenrekekki, makkada anu hallala moga. Narekko tania anu hallala, tapalisungengngi, tasuroi palisu ki onronna, narekko anu hallala, iyanaro tapakanjaki, nasaba sesuatu yang berangkat dari halal itu memberikan berkah kepada kita semua. Paling terakhir, Ndi, paling terakhir, aja lalo tapatellai sempajang lima wattutta. Namo makanja bateta lao ri tomatoatta, makanja niatta ri dalamnya pernikahan, tetapi tellai riasengnge sempajang lima wattu, apalagi de'na ripapole siasengnge sempajang lima wattu, mabelai pappetoto dalle madecengnge pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, kita tutup dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan doa yang sangat sederhana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bapak Ibu, narekko lettu'i matu bicarakku ri makkedaku, "Rabbana atina fid dunya hasanah," ello doanni ri lalenna atitta sesuai dengan kebutuhan kita masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, silakan berdoa sesuai dengan kebutuhan kita masing-masing. Anakku Putri Sakinah, silakan berdoa kepada Allah aga maelo icapai ri lalenna pernikahatta. Bapak Ibu, silakan berdoa sesuai dengan apa yang kita butuhkan dalam kehidupan kita. Rabbana atina fid dunya hasanah. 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 Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.